Tub nkawd ob kwv tij tau mus cuab hoob pob rau tim tus nyuj uas tuag ntawd tag nkawd kuj rov qab los tsev lawm. Nyob rau hnub ntawd ib hmo kaj ntug, hmo ntawd xwb ces niag tsov twb rov qab los muab niag nyuj no khee noj dua. Tab sis tub nkawd twb tau mus cuab hoob pob rau lawm ces thiaj ua rau tus tsov no tuag lawm. Tus tsov no mas yog ib tug tsov uas loj thiab kaus mas ntev kawg nkaus li. Nws los tom tom tib neeg tej nyuj noj tas li xwb ces lawv thiaj li tau mus cuab ua rau nws tuag lawm. Ntawm dib niam ces tseem niaj hnub nrhiav dib tas zog nrhiav rau ub rau no. Nej puas pab pom kuv tus me dib os lawm? Peb tsis pom thiab as, es koj tus me ntxhais ua cas lawm na? Thaum no dib niam nrhiav ib qho dhau ib qho, noog neeg npaum li cas los lawv yeej hais tias lawv tsis pom xwb. Yog nej pom kuv tus me dib no ces pab coj nws los rau kuv thiab os nawb. Dib niam yeej tsis qab siab mus liaj mus teb li, niaj hnub nrhiav dib rau ub rau no xwb. Cov tib neeg hauv zej zog no ces lawv ces sib tham ntsoov nrooj hais tias dib too pem teb es dib pawv lawm. Thaum no ob niag poj ntxoog los nrhiav tau niag tsov ces niag tsov twb tuag tib tug ntxi kaus nyas ntawm no lawm, ua rau nkawd kuj tu siab kawg nkaus li thiab. Niag poj ntxoog os los txog ces niag tsov no twb tuag tib tug txhav txhav plab lau ntha ntawm no nrog niag nyuj lawm lauj. Nkawd los zaum quaj zaum quaj nyiav nkawd yawg os. Ces tub nkawd twb rov qab tuaj soj saib ua li cas nkawd hnov nyiav nyiav, nkawd mam li saib tod na has. Li cas muaj ob niag poj ntxoog los nyiav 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 niag tsov tom nkawd qub qab, ua rau nkawd ntshai kawg nkaus li. Yawg, yawg, sawv na, wb twb coj tau poj niam rau koj, cas koj ntxi ntxi kaus na? Wb twb coj tau ib tug poj niam thiab muaj ib hauv zaub tib si wb mam muab rau koj na, cas koj tseem los nrhiav tej zaub nraum no noj thiab yawg? Nkawd tau pom li ntawd nkawd ntshai kawg nkaus, nkawd thiaj li muab ncauj ke khiav ceev nrooj los mus tsev. Ob niag poj ntxoog ces tseem quaj nyiav quaj plhws quaj plhws niag tsov. Thaum no niag tsov tsis sawv lawm ces ob niag poj ntxoog cia li khiav lawm, uas tsis mus coj dib li lawm. Thaum no dib nkawd tshaib tshaib plab, dib tus me tub ces twb tsis muaj zog quaj li lawm. Tshaib tshaib plab, tshaib plab ua luaj. Dib twb tsis paub dab tsi, dib tsuas paub hais tias tshaib tshaib plab no xwb. Thaum no dib tsis pom ob niag poj ntxoog los ces dib thiaj li muab ncauj ke tawm los mus ntawm lub qhov tsua no mus. Tab sis dib lam mus xwb, dib yeej tsis feeb meej hais tias qhov no yog qhov twg, dib yeej tsis tau paub dib tus kheej kiag li, thiab dib yeej tsis paub muab mis rau dib tus me tub noj. Dib tus me tub sab sab tshaib tshaib plab twb tsis muaj zog quaj li lawm. Dib thiaj tau ev dib tus me tub tawm los sab nraum zoov no taug kev mus, tab sis yeej tsis paub hais tias yuav taug kev mus qhov twg li, tsuas paub hais tias mus no xwb. Tom dib txiv ces dib txiv thiab dib niam nkawd ces rau siab ntso nrhiav dib tas zog xwb. Koj puas pom kuv tus me ntxhais thiab os? Lawv, nej nyob no es nej lub zos no es puas pom kuv tus me ntxhais nws ev ib tug me nyuam nws lub npe hu ua Dib no, puas pom nws tuaj txog ntawm tej no thiab os? Thov txim os, peb tsis pom thiab. Tsab thiaj li tau mus nrhiav nrhiav Dib thiab nug lawv hais tias, nej puas pom kuv tus poj niam thiab os? Lawv sib tw cem Tsab hais tias, koj twb tsis hlub ne, koj pheej nrhiav dab tsi na? Tsab nrhiav ib qho dhau ib qho los lawv yeej cem Tsab hais tias, koj twb tsis hlub es thiaj li pawv lawm ntag, tim koj mog. Thaum no ces Tsab tsis paub ua cas li. Dib niam nkawd ces kawg tswv yim lawm, tsuas tau quaj li quaj xwb. Tej zej zog uas nyob ze ces Dib niam nkawd yeej mus nrhiav tag li los yeej tsis pom Dib li. Koj txiv, kuv muaj ib tug ntxhais xwb mob kuv lub siab npaum li no koj txiv. Kuv tus me Dib pawv zaum no, nws ua li cas kuv mob siab tag npaum no koj txiv. Sij hawm twb dhau mus tau ntau hnub uas Dib niam lawv yeej nrhiav tsis tau Dib kiag li. Thaum no ces Dib tus me nyuam twb tau tag lub neej txoj sia rau Dib nrab qaum lawm. Dib tus me tub twb tsis zoo lawm los Dib twb tsis tau paub dab tsi li. Dib ces mus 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 khau hle tag, ho tib tug ceb muag zees thiab los av li li no lawm xwb. Thaum no lawv paub thoob zej thoob zos li lawm. Tos dib ho pawv los ntshe dib niag txiv yeej tsis pab dib li no. Peb txhob cia peb tej me tub me nyuam yuav tej tug txiv zoo li ntawd nawb. Dib niam nyuaj nyuaj siab muaj ib hnub, me ntxhais, ntuj nim los los nag kuv tus me nai, los los nag es nws nkaum qhov twg nws nyob li cas os. Dib tus me tub twb tau tuag nrau dib nrab qhauv lawm, twb tib tug xiav xiav ho yuag yuag lawm xwb, los dib yeej tsis tau feeb meej li, thiab yeej tsis muaj Hmoob uas los ntsib dib kiag li thiab. Mus lub ntuj tsaus ces dib cia li lam tau lam zaum tom tej pheeb tom tej pw tsaug zog lawm xwb. Dib los los txog rau lawv ib daim teb os, dib los zaum zaum ntawd. Cas yuav tshaib plab ua luaj no li os. Yoov twb los nteg nteg qe rau dib ces twb muaj muaj me nyuam kam nqa dib ces khaus khaus ces dib khawb khawb khawb, dib twb tsis paub dab tsi li. Cov niag kam ntawd nkag nkag dib nrab qaum ces dib ces tsuas khawb tas zog xwb, yeej tsis paub hais tias dib tus me tub tau tuag lawm no li. Thaum no sij hawm twb dhau mus tau ntau hnub heev li lawm, tab sis zej zog yeej tsis muaj tus uas ntsib dib li thiab. Lawv ces sib tham ntsuag qees hais tias kom tsis txhob mus yuav ib tug txiv zoo li Tsab es thiaj li tsis zoo li dib. Thaum no ces dib tus me tub twb lwj tag lawm. Eb, cas nim tshav ntuj tim ub es los nag tim no, cas tshav ntuj es nim tsw tsw txiv puag kaum, cas los nag nim tom tom qaub qaum os. Cov niag kam ntawd lij lij dib ces dib thiaj li seev seev li ntawd thiab, khawb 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 ces kam ces poob cuag tsi xwb. Dib tus me nyuam lwj lwj tsw tsw lwj lawm dib thiaj li seev seev li ntawd. Dib tus me tub ces twb lwj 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 ces twb poob tag li lawm. Thaum no dib thiaj li los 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 hauv lawv tej teb tas zog, uas yog los de lawv tej dib noj thiab los nyiag lawv tej mov noj tas li. Nyob rau muaj ib hnub Mim nkawd ob niam laus niam hluas thiaj li tau tuaj mus pem teb uas yuav mus dob nplej. Thaum no dib thiaj li rov qab los nyiag nkawd li mov dua. Dib yeej los nyiag ntau ntau zaus tab sis nkawd yeej ntes tsis tau kiag li. Ces zaum no dib thiaj li rov qab los nyiag nkawd li mov uas coj mus noj, dib ces yeej los nyiag mov li no tas li. Cov tib neeg yeej tsis paub hais tias yog dib los nyiag lawv cov mov kiag li. Mim nkawd ob niam laus niam hluas ua ua teb os, nkawd los txog ces nkawd cov zaub mov twb mag nyiag tag lawm ces nkawd tsuas tau hais tias, Au yog, zaum no mov rov qab mag nyiag tag lawm ces ntshe niam laus wb tau rov qab mus tsev dua lawm xwb os, tsis muaj mov noj no ces nkawd thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Dib nyiag tau lawv li mov ces dib coj los nkaum noj tom hav zoov li no xwb. Dib ces tsuas paub tib qho hais tias tshaib tshaib plab es nrhiav yam noj no nkaus xwb. Thaum no ces zej zog ces cav ntsuag qees hais tias, Yog ua li cas muaj dab tsi pheej los nyiag lawv tej zaub mov noj xwb? Mim nkawd ob niam laus niam hluas thiaj li tau mus qhia rau lawv hais tias, Tus no es xyov yog muaj ib tug dab tsi pheej los nyiag wb li mov tas li xwb nej li ne. Peb los yeej mag nyiag ib yam nkaus li tiag, los muab mov nqa mus tas li xwb mas yeej tsis tau mov noj li tiag. Muaj li los yog li ntawd ces zaum no wb mam li soj yom niam laus yom. Yog li ntawd Mim nkawd thiaj li tau rov qab mus ua teb hnub ntawd. Dib os npaj rov qab los nyiag nkawd li mov, tab sis dib tsis paub hais tias lawv twb soj nram qab uas yuav los ntes dib lawm. Tuag, koj yog neeg los yog dab, ua cas los nyiag peb li mov tas li xwb? Kuv tshaib plab, txhob ntes niam laus, yog lawv tus dib pawv ntawd ntag sav, yog lawv niag nyab Tsab os, coj mus niam laus. Mim nkawd ob niam laus niam hluas thiaj li tau muab dib coj los mus. Los txog ntug zos xwb neeg ces twb sib tw tawm tuaj xauj hais tias yog leej twg thiab ua li cas zoo li ntawd. Txhua leej txhua tus poob siab tag hais tias ua cas ho muaj tib tug neeg es zoo li ntawd los hauv zej zog thiab. Lawv tawm tuaj saib dib coob coob kawg li, nrog rau aub los tom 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 dib. Zej zog ces poob siab tag li hais tias, Ua, tus no es nws yog dib ntag. Ua, me ntxhais, ua li cas es koj pawv ntev ua luaj li os? Vim nkawd ob niam laus niam hluas thiaj li tau coj dib los mus lawm tim dib niam lawv tsev. Vim nkawd paub hais tias Tsab ces twb tsis tsheej qhaj li ces coj mus los xyov Tsab lawv puas yuav pab tau. Thaum uas dib niam pom dib los tib tug zoo li ntawd ua rau dib niam lub kua muag poob nthav. Dib niam xav tsis txog hais tias dib tseem muaj txoj sia nyob. Dib niam zoo siab los zoo, ho tu siab los tu siab ua luaj hais tias cas cia dib mus nyob tib tug zoo li no. Me ntxhais, niam xav tsis txog hais tias niam tus me ntxhais tseem muaj txoj sia nyob. Niam xav hais tias ntshe yuav tag li no niam tsis tau ntsib nws li os me nai. Dib yeej tsis paub dab tsi li lawm thiab, tab sis dib kuj tu siab kawg nkaus li. Me nai, es kuv tus me tub me ne, kuv tus me tub ua twg os? Es neb puas pom kuv tus me tub me thiab os? Ua cas pom kuv tus me ntxhais xwb, kuv tus me tub ne? Niam tais, thaum wb coj los ces yeej tsis pom, pom nws ib leeg xwb os. Dib niam paub hais tias ntshe tus me tub yuav tsis zoo lawm. Dib txiv tau pom hais tias yog dib, dib txiv thiaj li ceev nrooj los puag lias dib rau hauv xub ntiag thiab quaj yam tu siab kawg nkaus li. No dib twb tsis paub dab tsi, dib tsuas paub hais tias dib tu tu siab no nkaus xwb. Dib niam thiab dib txiv nkawd zoo siab kawg nkaus uas dib rov qab los txog, tab sis kuj tu siab hais tias tsis pom tus me tub me lawm, xyov ciaj los tuag. Tsab taug kev los ntsib cov neeg, lawv thiaj li hais rau Tsab hais tias lawv coj koj tus poj niam dib los tid lawm no, coj los tim koj niam tais lawv tsev os, rau Tsab poob siab kawg nkaus li. Tsab thiaj li ceev nrooj mus ntsib ob niam txiv, lawv thiaj li hais tias koj niag dib es los lawm tim koj niam tais lawv os, tab sis mas, ho yau, tos me ntsis os, koj niag dib na es tsis pom coj nws tus me nyuam es pom nws ib leeg xwb no. Ua rau Tsab poob siab kawg kiag. Chim no Tsab thiaj li maj ceev nrooj los mus lawm tim Tsab niam tais thiab yawm txiv lawv tsev. Tsab ke mus ke xav hais tias ua li cas pom dib ib leeg los xwb, tsis pom Tsab tus me tub. Yog li ntawd Tsab tus me tub ne ua li cas lawm? Thaum no Tsab kuj mob siab thiab nyuaj siab kawg kiag li hais tias, yog hais tias dib los tiag tsis pom nws tus me tub es ua li nws tus me tub ua li cas lawm? Dib tshaib tshaib plab, dib niam thiaj li ua tau ib co mov kua dis muag muag coj los pub dib noj. Dib niam ke pub mov ke quaj thiab hlub dib kawg nkaus li. Xav hais tias zaum no dib ib leeg los xwb es tsis pom tus me tub hlo li. Ua li ntawd xyov tus me tub ciaj los tuag, ua rau dib niam teev tsis tau dib niam lub kua muag kiag li. Me nai, tsis pom nws tus me tub, nws tus me tub me ua twg los os me nai? Yog nws zoo los tsis pom nws tus me tub niam yuav hais li cas rau nws os? Dib mus ntev ntev ces dib cov niag plaub hau ntxhov ntxhov. Thaum uas dib niam tseem ntsis dib plaub hau ntawm no, ua li cas Tsab txawm siv khiav tib tug ceev nrooj tuaj txog ntua ntawm dib nkawd, thiab muab dib chua ntia hais tias, Dib, koj los los, kuv tus me tub ne, wb mus tsev os. Niam, koj nyiag dib los pem no puas yog? Cas koj tsis coj los ntawm kuv? Coj los ntawm koj li cas? Koj twb tsis hlub kuv tus me dib li ne, tim koj na. Niam, kuv tus me tub ne, nej muab kuv tus me tub ua twg lawm niam? Kuv ua cas pom koj tus me tub na? Koj tus me tub es xyov ciaj los tuag kuv tsis paub na. Koj puas paub tias koj siab phem tshaj plaws li na? Kuv tus me ntxhais ua dab tsi na los koj yeej tsis pab li. Nim no kuv tus me ntxhais thiaj li zoo li no tag na. Niam, kuv tus me tub ne txhob hais li koj mas. Vauv, koj kav tsij mus tsev na, yog tias koj tseem tsis mus thiab ces kuv xuas phom tua koj xwb ntag hos. Koj puas paub? Tim koj, koj tsis hlub kuv tus me ntxhais kiag li na, es kuv tus me ntxhais thiaj li zoo no tag na. Koj tseem txawj tuaj noog hais tias koj tus me tub ua twg thiab. Thaum no cov neeg zej zog thiaj li tawm tuaj saib coob kawg nkaus li. Dib txiv chim chim ces dib txiv kuj cem cem Tsab thiab. Cov laj mej pej xeem los lawv kuj cem Tsab kawg nkaus hais tias txhua yam tos zoo li no los tim Tsab nkaus xwb. Dib txiv thiaj li tau hais tias, Koj yuav mus tsev ces kav tsij mus na, kuv yeej tsis pub kuv tus ntxhais rau koj li lawm hos. Koj tsis mus ces kuv xuas phom tua koj lawm xwb ntag hos. Cov tib neeg cem Tsab heev dhau li lawm, Tsab yawm txiv los yuav muab phom tua xwb ces Tsab thiaj li rov qab mus tsev. Ib txiv lawv cem cem Tsab ces Tsab thiaj li ua siab rov qab los mus tsev, thiab mus hais rau Tsab niam Tsab txiv lawv mam li rov qab tuaj hais dib. Txhua yam nws hais tias yog tim kuv xwb. Kuv nim tau ua li cas los cas? Nim yog hais tias kuv txhob txwm coj mus pov tseg li ntawd mas thiaj li hais tias yog kuv pov. Nws mus nws xwb na. Tsab yeej tsis tau pom Tsab txoj kev txhaum kiag li. Tsab tseem chim hais tias yog tim lawv xwb. Niam, txiv, es nyab los tid kawg. Txiv, nyab los tid kawg tab sis mas tsis pom kuv tus me tub thiab yawm txiv lawv yeej tsis kam rau kuv li. Lawv tseem hais tias yog kuv tseem ua ntau thiab ces lawv yuav muab phom tua kuv xwb no. Tub, ntshe nyab txiv lawv tseem chim chim ces kav liam cia ob peb hnub peb mam mus hais dua. Niam thiab Tsab txiv nkawd thiaj li tau hais li ntawd rau Tsab. Thaum no ces Dib yeej tsis tau nco qab dab tsi li thiab. Dib niam thiab Dib txiv nkawd txhawj txhawj Dib tas zog thiaj li tau muab Dib coj los tsau quav nyuj thiab nyob rawv zov Dib. Thiab hais rau Dib hais tias, Me ntxhais, tsis txhob txhawj os, koj txiv twb nyob ntawm no lawm es nws yeej yuav zoo os mog. Nyob rau thaum no Dib niam thiab Dib txiv nkawd coj Dib los cawm cawm tu tua, sij hawm twb dhau mus tau ntau hnub kawg li. Ua li cas muaj ib hmo ntawd Dib txawm ua npau suav mus pom Dib tus me tub hais tias nyob hauv ib lub hav zoov, Dib tus me tub nyob hauv, Dib tus me tub quaj quaj. Dib hlub hlub Dib tus me tub tas zog, Dib tus me tub zaum ib leeg quaj li quaj xwb. Thaum no Dib thiaj li ua ntsej muag tuag tag thiab ceev nrooj los mus khaws Dib tus me tub na has ua li cas Dib tsis dheev. Me tub, me tub. Thiab Dib sawv tsees los, ua li cas Dib txawm hnov kiv kiv taub hau thiab dias dias taub hau kawg li. Twb pom pom kev Dib niam twb los ua tshais, ua zaub ua mov rau lawv noj lawm. Thaum no Dib mam li paub hais tias yog Dib nyob ntawm Dib niam thiab Dib txiv nkawd tsev. Dib thiaj li tau tawm hauv tsev tuaj sab nraum zoov no, ntsia ua li cas twb pom pom kev tshav ntuj twb ci iab lawm. Thiab Dib xav zoj hais tias ua li cas Dib ho npau suav li ntawd, es ua li Dib tus me tub dua twg lawm. Lub hnub twb tawm ci ntsa iab siab siab lawm. Thaum no kuj ua rau Dib nyuaj siab kawg li thiab. Dib txiv tseem txhib txhib taws nraum zoov, Dib thiaj li los ntawm Dib txiv thiab hais tias, Txiv, koj puas pom kuv tus me tub ua twg os? Rau Dib txiv tsis pom qab yuav teb lo twg, Dib txiv kua muag poob dawb vog. Dib txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, thaum koj pawv ntawd lawv coj koj los yeej pom koj ib leeg xwb, yeej tsis pom tus me tub, xyov ua twg tsis paub li os me ntxhais. Txiv, koj txhob dag kuv, koj txhob dag kuv li ko. Me ntxhais, tiag tiag os, txiv tsis dag koj, txiv tus me ntxhais, txiv tsis dag koj me ntxhais. Thaum lawv coj koj los yeej tsis pom koj tus me tub os mog. Thaum no Dib quaj thiab Dib tu siab kawg kiag li, ua rau Dib xav tsis txog hais tias yuav muaj tej teeb meem zoo li no li, Dib yeej tsis ntseeg kiag li. Dib kev quaj kev hais rau Dib txiv hais tias Dib tsis ntseeg, puas yog hais tias Dib tus me tub tseem nyob tim tsev. Txiv, koj txhob dag kuv li ko, kuv tsis ntseeg koj. Puas yog hais tias Tsab tuaj coj kuv tus me tub lawm? Puas yog li ntawd na txiv? Puas yog na? Thaum no Dib mob siab kawg kiag thiab quaj kawg kiag vim tias Dib nco qab txhua yam. Me ntxhais, txiv tsis tau dag koj, txiv hais tiag tiag mog, kuv tus me ntxhais ua ib siab os. Dib txiv hais tias tiag tiag mas me ntxhais, txiv tsis dag koj na txiv. No ces Dib thiaj li maj nrawm nroos los mus nrhiav Dib tus me tub. Dib kev mus kev quaj thiab Dib tsis ntseeg hais tias Dib tus me tub tau tuag lawm no li, Dib thiaj li ceev nrooj uas yuav mus nrhiav Dib tus me tub thiab kev mus kev quaj. Thov txim os, neb puas pab pom kuv tus me tub tsim muaj thiab os? Peb tsis pom. Es neb puas pom kuv tus me tub tsim muaj thiab os? Es koj yeej muab koj tus me tub ua pawv es peb tsis pom thiab os. Neb puas nrog pom kuv tus me tub os? Thaum wb coj koj los es koj yeej tsis ev koj tus me tub es ua ib siab mog. Thaum no Dib tu siab kawg nkaus li. Dib xav zoj hais tias ua li cas leej twg los hais li ntawd xwb ua cas Dib yuav tsis nco qab ib yam dab tsi li. Cas tos nco xwb es cia li hais tias tsis pom Dib tus me tub es yog tuag lawm, ua rau Dib yeej tsis ntseeg kiag li. Koj niam, kuv mas ntshai tsam lawv ua teeb meem tuaj xwb es peb yuav ua li cas xwb os. Koj txiv, tsis paub li os, koj ntag, koj tsis pab hais koj niag tub na, yuav ua cas hais tau na. Koj niam, yog lawv ua teeb meem tuaj ces ntshe peb ces yuav tas li lauj. Tsis paub li os koj txiv, nyuaj siab kawg li chim no, tus me tub los tsis pom li thiab no tiag. Niam, txiv, neb nyob no puas pom kuv tus me tub os? Kuv tus me tub ne los, kuv tus me tub na txiv niam, kuv tus me tub tsis muaj twg os. Tsam puas yog hais tias koj coj kuv tus me tub coj mus pauv yeeb haus na? Nyab, ua ib siab os, hais tias koj los koj yeej tsis coj koj tus me tub los, lawv yeej pom koj ib leeg coj koj ib leeg los xwb no nyab. Yog li ntawd Dib thiaj tau tu siab kawg nkaus thiab Dib thiaj li tau rov qab taug kev los mus tsev lawm. Thaum no Dib xav zoj hais tias ua li cas ib ntsais muag xwb, txawm siv hais tias tsis muaj Dib tus me tub nrog Dib nyob lawm. Thaum no Dib txiv thiaj li los ntawm Dib niam thiaj li hais rau Dib niam hais tias, koj niam, tav no tsis pom kuv tus dib los los? Koj txiv, koj hais koj es kuv tus me dib dua twg lawm na? Koj niam, kuv tus me dib nws sawv los nws noog noog nws tus me tub es kuv hais tias ntshe tsis zoo lawm no nws cia li mus lawm os. Ua, Dib niam thiaj li tau poob siab nthav thiab khiav mus raws Dib. Tsab niam thiab Tsab txiv nkawd thiaj li los sib tham hais tias, yog li ntawd es tus me tub los pawv lawm thiab yuav ua li cas? Koj txiv, xyov yuav ua li cas li os zaum no. Txiv, neb sib tham li ko puas yog hais tias nyab tuaj no na? Yog mas tub, nyab nyuam qhuav mus os. Ua rau Tsab poob siab kawg li, Tsab thiaj li tawm plaws nraum zoov thiab rov qab nkag plho los hauv tsev nrhiav Dib mus mus los los, Tsab thiaj li tau ceev nrooj mus caum Dib. Dib, tos kuv Dib. Dib, Dib, yog koj los sav? Dib, kuv zoo siab koj rov qab los. Tso kuv, tso kuv. Dib, koj zoo lawm kuv zoo siab tshaj plaws li os, puas yog koj rov qab los nrog kuv nyob? Tsab, koj puas paub hais tias kuv tus me tub twb tsis muaj txoj sia, kuv tus me tub twb tsis nrog kuv nyob lawm, koj tseem muaj suab luag thiab los? Tsab, koj siab phem tshaj li na. Dib, txawm cas los koj zoo lawm ces yog qhov kuv zoo siab tshaj. Tso kuv, koj tsis txhob tuav kuv lawm, wb kev niam txiv ces tag li no xwb na. Koj puas paub, kuv tsim dheev los hais tias tsis muaj kuv tus me tub lawm, koj mloog kuv hais mas. Koj txhob qw lawm, mloog kuv hais koj tso mog. Kuv tsis xav hnov koj hais lawm, kuv tsis xav hnov koj hais dab tsi, tsis no kuv tsis xav pom koj li lawm. Dib chim kawg nkaus li, Dib thiaj li tau cem Tsab heev kawg nkaus. Tsab los Tsab kuj hais tias Tsab tsis tau txhob txwm ua li ntawd. Hauv kuv lub neej uas kuv tu siab thiab kuv yuam kev loj tshaj plaws yog kuv yuam kev yuav ib tug neeg li koj. Koj twb cog lus rau kuv, koj ua tsis tau li. Dib cem cem Tsab tag, Dib thiaj li khiav rov qab mus tsev. Tab sis Tsab rov qab los caum Dib thiab hais rau Dib hais tias, Dib, kuv thov txim os Dib, kuv thov txim os. Dib niam tau txhawj Dib kawg nkaus li thiaj li khiav maj ceev nrooj tuaj los mus nrhiav Dib. Dib, kuv thov txim os, yeej yog tim kuv xwb, koj rov qab los nrog kuv nyob, kuv mam li tsis ua ib tug neeg lwj liam li ntawd lawm, kuv mam tsis haus yeeb Dib, kuv thov txim. Paub li thaum ntawd kuv txhob yuav koj. Dib niam thiaj li tuaj nrhiav pom Dib thiab hais tias, Me ntxhais, mus tsev os vauv, kuv twb hais koj tag lawm ne. Koj twb tsis hlub kuv tus me Maiv li, kuv yuav tsis pub rau koj yuav lawm, kuv yuav muab nws nrauj na. Niam, koj ua tsis tau li ko na, Dib yeej yog kuv poj niam na. Tsis tau li cas, zaum no kuv yuav tsis pub kuv tus me ntxhais yuav koj ntxiv lawm na. Me Nai, mus tsev os, kav liam puas chawj os mog. Dib niam thiaj li tau coj Dib rov qab mus tsev. Tsab ces tsis paub ua zaj twg, yuav tau hais tias quaj quaj tseg ntawd xwb. Me ntxhais, koj tseem mus dab tsi thiab na? Tsis yog hais tias koj yuav rov qab mus nrog vauv nyob thiab los cas na? Tsis yog, kuv xav tias kuv tus me tub tsis tau tuag. Me ntxhais, ua ib siab os mog. Txawm li cas los nws tus me tub yeej tsis los lawm os mog, ua ib siab kuv tus me ntxhais txhob quaj. Tsis quaj me ntxhais, tsis xav ua neej nyob li lawm mog. Kuv tsis xav tus me ntxhais ua ib siab os, tsuas nws tseem muaj txoj sia nyob yog qhov zoo os mog, ua ib siab nawb. Dib niam los yeej hlub hlub dib tus me tub thiab. Dib thiab dib niam nkawd ces sib qawg quaj yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg li. Nyob rau thaum no dib thiaj li hais rau dib niam thiab dib txiv nkawd hais tias tej zaum ntshe dib yuav tsis xav yuav Tsab lawm, es ntshe kom nkawd pab dib thiab. Dib yuav muab Tsab nrauj, ua dib tseem ua nrog Tsab nyob vim yog muaj tus me tub es ntshai tus me tub tsis muaj txiv, dib thiaj li ua tiag nyob. Zaum no dib tus me tub twb tuag lawm ces dib tsis nyob lawm, es dib yuav tsis yuav Tsab. Dib txiv thiaj tias me nab, kuv mam li pab koj, kav liam puam chawj mog. Dib niam thiaj tias kav liam me ntxhais, tus zoo li ntawd xwb ces mam li nrhiav dua mog. Thaum no lawv thiaj li tau muab dib nkawd sib faib, sib nrauj nyias mus nyias tag lawm. Nyob rau muaj ib hnub Vam nkawd ob kwv tij hais tias nyob los nyob xwb, nkawd thiaj li tau sib yaum hais tias cia hnub no nkawd yuav mus tim hav zoov es nkawd yuav mus yos tua nas tua noog me ntsis. Ua li cas lub sij hawm Vam nkawd mus, ua li cas nkawd hnov tau hauv nkawd lub siab hais tias cas lub hav zoov no zoo li txias txias siab tas zog. Ua cas thaum nkawd taug taug kev mus, zoo li muaj ib yam dab tsi nyob pem hauv ntej. Nkawd thiaj li maj mam nyas mus saib seb yog dab tsi. Ua li cas nkawd saib na has, yog ib lub cev tuag uas twb lwj tag tshuav pob txha lawm xwb. Nkawd thiaj li tau maj nrawm nroos uas rov qab los mus tsev, thiab nkawd thiaj li mus qhia rau nkawd txiv hais tias, Txiv aw, wb mus pom muaj ib lub cev tuag tab sis mas tshuav pob txha lawm xwb es ntxim li yog ib tug me nyuam yaus xwb es txaus ntshai kawg li os txiv aw. Wb mus tua nas puag tid na, ces wb mus mus ces txawm cia li pom lub cev ntawd nyob tid tiag. Ua li ko ces ntshe tsam yog dib tus me tub pob. Lawv thiaj li sib tham hais tias ntshe yuav tau mus qhia rau dib txiv lawv. Nyob li ntawd dib tus me tub ces nws cia li los tuag ua li no xwb, ces nws tus ntsuj tus plig tseem nyob rawv zov nws lub cev. Yog li ntawd Vam txiv thiaj li tau taug kev tuaj los mus lawm tim dib niam lawv lub tsev, thiab yuav tuaj mus qhia rau dib niam lawv hais tias nws ob tug me tub tau mus pom ib lub cev tuag nyob rau tid no. Vam txiv thiaj li tau qhia tej teeb meem ntawd rau dib niam ua rau dib niam kuj poob siab kawg nkaus li thiab. Dib tau hnov li ntawd dib thiaj li maj nrawm nroos tawm hauv tsev tuaj hais tias, Puas tiag? Tiag tiag me ntxhais, kuv tus me tub nkawd yeej hais meej meej hais tias yog ib lub cev me nyuam yaus no lauj. Yog li ntawd, yawm txiv koj puas kam coj kuv mus saib os, nws nyob rau qhov twg? Me ntxhais, nyob rau puag tim lub roob puag tid os. Yog hais tias koj yuav saib los kuv mam li kom kuv ob tug tub coj koj mus mog. Dib tu siab kawg nkaus li, xav zoj hais tias zaum no ces ntshe tag li no dib lawv thiaj li tau maj nrawm nroos mus lawm tim lub hav zoov uas Vam nkawd ob kwv tij tau mus pom lub cev tuag. Thaum no ces tshuav lub cev tuag lawm xwb. Dib los plhws zoj plhws cev khaub ncaws mus mus los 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 yeej yog dib tus me tub lawm tiag. Ua rau dib ua tsis tau ib siab li, dib muab puag lias rau hauv dib lub xub ntiag thiab quaj kawg kiag li. Me tub, me tub, me tub, tis kuv xwb, kuv tsis txawj ua koj ib leeg niam zoo mas me tub, me tub, sawv los, niam tus me tub. Me ntxhais, ua ib siab mog, kuv tus me ntxhais tsis quaj. Lub sij hawm uas Dib ev Dib tus me tub tseem lwj lwj nraus nrab qaum ntawd ces khaus khaus Dib, cov niag kas ntawd tos tos Dib thiab ces tej me hlab nyias los twb tsis khov lawm thiab Dib pheej dawj tej niag kas khawb mus khawb los ces ua rau Dib tus me tub los twb lwj lwj thiab ces Dib tus me tub thiaj li tau poob rau ntawm thaj chaw no lawm. Thaum no Dib tsis paub dab tsi li, Dib tus me tub twb poob no lawm los Dib tseem cia li taug kev mus lawm xwb thiab. Niam tus me tub, niam tsis yog ib tug zaub niam rau koj. Me ntxhais ua ib siab nws los nws twb tsis paub lawm os mog. Thaum no lawv thiaj li tau sib tham hais tias tus me tub los zoo li ntawd lawm ces kawg khawb av ntawm no muab tus me tub faus ntawm no lawm xwb. Nyob li ntawm Dib lub siab ces yeej tsis kheev li, yeej yuav coj tus me tub mus. Tiam sis Dib txiv lawv kuj tau sib tham hais tias lub cev los zoo li ntawd lawm tsis zoo coj mus lawm thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau muab Dib tus me tub faus rau ntawm no lawm. Dib txiv kuj tau nqa ib co xyab ntawv ntau ntau mus thiab uas yuav muab hlawv rau tus me tub. Dib txiv kuj tau los ntuas ntuas ob peb lo lus rau tus me tub thiab, thiaj tau muab cov xyab ntawv ntawd hlawv rau tus me tub. Dib kuj ntim tau ib qho mov thiab ib tug qaib, thiaj li muab rau tus me tub thiab Dib quaj quaj kawg kiag. Me tub, kuv tsis tsim nyog ua koj niam li. Kuv ua koj niam kuv ua tsis tau ib leeg niam zoo rau koj me tub. Dib tau quaj ntev ntev ces Dib txiv lawv thiaj hais tias, Me nab, li no xwb yuav tsaus ntuj peb mus tsev os. Thaum no Dib lawv thiaj li npaj uas sawv kev rov qab los mus tsev. Poj Ntxoog tos Dib los xaus li no lawm xwb. Zoo siab thiab ua tsaug nej cov uas caum caum kuv thiab nyiam nyiam kuv cov movie dab neeg. No yog ib zaj dab neeg thaum ub lawm xwb, nej tseem nyiam nyiam saib thiab kuv ua tsaug rau nej os. Es cia peb mam li sib caum saib daim